Ungavana bwa Meru na kiama kia DCP niwe Mithika Linturi ni amukirite ikundi bia akari na atongeria nja kwawe nteere cia Mwamba. Akiaria, Linturi ni ariritie mantu jegie wamba bwa ndithia, aria ameneretie abunge na ngavana Mutuma kwoneka batigutungatira thina iji, akiuga ngugi ya atongeria baba ni gukatha Ruto, aria nkuruki abagwetete ta agua. Dennis Mugendi no ukari kiuthuranone giki gatumenyithie cio. Bari atongeria ba matura ja gicigo kia ubunge kia Igembe North bakinyite kuriungira muruithi ungavana Mithika Linturi kwaraniria nawe uria bagatethania, tontu bariuga bari akari ba gicigo kia ubunge kia Igembe North bakamuthura kithurano kijite. Ni kwithirwa thina inene yabo ni mbithukiro cia maitha na wamba bwa ndithia buria butabarikitie kwagia ruuji kuri ingi inene. Na atongeria baria nabo bari itine batina utethio ni igua aki na gukathaga Rais Ruto. Thirikari twiciumia ucwa thirikari nontu bwa recognition that twina shinda, na shinda iria twinacio itiumba kuthirua tutina thirikari. Na itumi ni kwithira ni inene sana, kinya twatura rimwe ucanganira au, tutiumba ku raise mbeca iria ciumba kuthiria thina cietu. So, thina ya insecurity iria buturaa na ara Igembe North, we have to look njira iria tuumba kugwata inya ya kikatiba, ya kisheria, ya gukompero thirikari iria ina responsibility ya function ya security, ukaria antu betu na wakikwisha ibai usalama. Na itionekana wina atongeria ba Maji Maji kiu. Atongeria rais aukora, akaeta, aeta umuuria, "Umesema nini?" Na ikawaida kayitwe na nikakora. Tutiumba ukinya anywhere twina ngavana, antu amenyanwe rais wa kaunti iu, na aelewa thina cia kaunti iu. Na riria arona opportunity ya kwithira ena rais, i ngavana aina gani uu twinwe, ati nafasi rais enama na aratheru ruyine, na araiti park, akauga ing'ombe, injogu akwenda bukama. Alafu, yatomba kwira, "Thank you, rais bana, sasa tutakamua ndovu." Ugeya, rais eya, o wamwira, na mathina jaingi uu. Wamwira rais, "Tunataka ati kwa sasa hata kuita hii hospitali Arap Ruto, hii barabara Arap Ruto, hata na nyamura, inya ngauciara utuku uni nende nontu bwa buria unturithitie ngwikare." Aibu ama si aibu? Tontu bwa jana jangi narombete Amiru bamugirie na giti kiu kia ungavana, nawe bari na witikio ati baringa nthi. Batu ndene uterwa Igembe North, antu ni bathirirwe ni ng'ombe, cieterire irathira, bau ni bamwe ba mbere, miunda igukinyangwa ni njou, ikuria ikuthiria, mwanka gwatuika thaa ii indi utikinya antu bakwonekana miundene bakirima, ka antu bakwingwa nao ni maitha. Kanisa iria ntongoragia kwina amemba baria baitiri ni ng'ombe cio, amemba over 70. Ng'ombe ciitite na antu betu kworowa, na kuuma kiri antu bau uti muntu umwe, mheshimiwa umwe waya atwira pole kana aturie na ata tukara. Batu turikara yaka kura cietu uticio twaringire kana yaka turi nthi yaka tuti ndene thirikari. Na nikio nto tukua mwanka thaa ii, mheshimiwa Linturi nwe ngavana ndariki ya 2027. Bontu nkua batu kaba tukwenda kwona alternative government yotuma nthi, yotuma Kenya yonthe kwona na Meru yetu kwa jumla. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene ya Mwamba, wardini ya Kachiu, Igembe South, kaunti ya Meru.